mu kohta öeldi, et see liha ei ole enam värskem. Mulle ju meeldivad koledad mehed, siis ma saan ise särada. Brigitte, vanalise kaunitari. Esimene ja ilmselt viimane hooaeg Eestis stardib koos sinuga nüüd. No ütlen, mida sa enda kohta kõigepealt selles saates ka õppisid? No esiteks väga Maanika kõva vend küll. Ma lugesin kommentaariumist, et mu kohta öeldi, et see liha ei ole enam värskem. Ma pidin seda kuskil intervjuus ütlema. Miks sa ikka veel kommentaare loed? Ma ei saa, mulle nii meeldib, see on nii hea hobi mul. Ansori ennustas sulle, et 27-aastaselt saad sa lapse mehega, keda sa juba tunned. Ütleme nii, et täna neid poiste tutvustusi lugedes võis leida, et vallaliste poismeeste seas on siis ka üks, keda sa tunned varasemalt. Kuidas sa ise tunned, kas järgmise 12 kuu jooksul kohe tuleb sünnipäevad, kas järgmise 12 kuu jooksul päriselt tuleb ka beebi? 12 kuud. Mida on mu vastus sulle? Ma saan aru, et sul on ka hästi raske praeguses olukorras, kus tegelikult sina ju tead seda saate lõppu, eks ole, kõik teised alles hakkavad esimesel osale kaasa elama. Aga ütle, mida sa enda kohta sellest saates õppisid? Mida me näeme sinust, mida me varem ei ole näinud, sest sa oled tegelikult laotanud ennast ikkagi Eesti rahva ette üpris avalikult seni kõigi oma lapsepõlve traumade kõige muuga. Aga mis on see, mida me sinust näeme, mida ei ole tegelikult me veel näinud? Suurepärane küsimus, ma armastan Meri ja sind ja Sky.ee, sa tead, ma annan sulle alati intervjuus ja nüüd ma tõmban korra tõsiseks, on ju, et kogu see aeg, kui ma olen meediamaastikul tegelikult olnud, ma tunnen, ma olen mänginud, kes seda rolli, vaata iga ajakirjanik on ka võtnud, et nüüd mina olen see, kes tuleb rebib PSH-alt maski maha, ei, te ei, mitte keegi ei saanud sellega hakkama, kes sai sellega hakkama ja kuidas te tõesti näete, kuidas kogu mu elu, mu hirmud, mu mured, kõik rulluvad telekaamerate ees lahti, ma olen vaimselt nii alasti ja see on nii vabastav. See on täpselt selline tunne, et naised saavad aru, kui sa oled olnud mingis karedas kostüümis ja kujutad, et sa oled õhtu koju, sa võtad rinna, hoidad ära, sa oled alasti. Vaat vaimselt minuga selle saate jooksul kõik see juhtub, kus ma jagan oma päris hirme, kuidas mulle on haiget tehtud, ma muidugi ei ole siin mingi kannataja, ma olen ise ka haiget teinud, aga ennast nii palju analüüsida, see oli sund psühholoogia tund iga päev, mitte üks tund, mitu tundi. Näha, kuidas nii palju ilusaid mehi on Eestis olemas. Ma olin Eesti meestest tegelikult nii pettunud juba. Ma olin nii kaua, nii üksi ja ma ei julgenud tunnistada, et tegelikult me kõik vajame enda kõrvale kedagi. Ja seal see on kõige ilusam ja imelisem saade ja ma olen inimesena nii palju muutunud peale seda, et ma tunnen, et ma ei vaja enam mitte midagi, lihtsalt mitte ühtegi asja, mul on kõik olemas, päriselt mu elus kõik olemas. Sa räägid siin ilusatest poistest. Ma näen praegu võitjad ka. Oi, sa oskad siin vallat olla. Su silma tuli ka teatud sära, ma märkasin. Aga räägi mulle ühest asjast. Täna, kui need poiste tutvustused ja pildid paljastati ja väike videoklip ka TV3 lehel, siis pärast seda mitmel pool hakkasid inimestel chatid kihama. Ka minul mitmed erinevad, kus küsiti. Kas nüüd päriselt on nii, et kõik ilusad poisid Eestist läksid villasse ja Brigitte sai siis need üle jäänud? Kes see nii õelalt ütles? Neid inimesi oli mitmeid ja seda on ka kommentaariumites samamoodi, et villas on ilusamad poisid kui sul. See on okei, seal neid on kuus ja mees ei pea olema ilus, mees peab olema tark, mees peab olema lugupidav, mees peab olema meeldiv ja ilu on alati vaataja silmades. Kommentaariumis öeldakse minu kohta, et see liha ei ole enam värske. Nii et mida need kommenteerijad väidavad ja chati inimesed ka nagu, selles mõttes mul oli vaja nagu, isegi ei olnud vaja ühte. Aga nagu selles mõttes, kui ma üldse teen elus mingi valiku, siis it takes one, suha, mis nüüd üle no, nagu on või ei ole. Ja minu jaoks ka, ma olen kunagi mingisuguse intervju andnud, kus ma ütlesin, et mees ei pea isegi olema ilus, et mulle ju meeldivad koledad mehed, siis ma saan ise särada. Kas see on ka natuke muutunud, et tegelikult ikkagi tunned, et tegelikult oleks tore ju pildi peal olla ka ikkagi väga nägusa noor mehega pigem? Oi, sul on täiesti õigus, Merje. Nii on. Aga ütle, Brigitte, mida sina nendel õhtutel nüüd tegema hakkad tegelikult, kui teised inimesed K3-s nüüd ärevusega neid uusi episoode ootavad või ka teleeetris ootama hakkavad? Kas sa plaanid ka ise nüüd kõike seda, mis kokku sai, vaadata sõbrannadega koos või mis su plaan on? Eile juba vaatasin ühe
hea sõbraga, ühe teise hea sõbraga, ühe hea sõbrannaga vaatasime esimest kahte episoodi ja issand jumal, kuidas me naersime. Ma vaatan, et no see minu suuvärk, no miks ma pean olema nii ülbe ja õel vahepeal inimestega? Mul on lihtsalt see, et ma ei taha isegi olla ülbe ja õel, aga ma vaatan, ma olen täiesti bitch. No see, mis ma ühe lausesel ütlen, mul on see, et Brigitte, nagu, come the fuck down, who hurts you, nagu, jää mait ja nagu naudi. Ma olen nagu vahepeal siuke ja, imelik, aga ma aust ma ei mõtle kunagi halba. Lihtsalt see, mida ma ütlen, tegelikult see on tõsi, et sellel mehel oleks potentsiaali ja ta on ilus, aga lihtsalt nii õudsed jalanud. Ma ei saa ju midagi, ma pean valetama siis või. Ta ise küsis, kas ta on ilus, ma ütlesin, muidu oleks, aga jalanud on ilged. Aga Brigitte ütle sulle... Loodetavasti oled sa nüüd enda kõrvale siis ka kaaslasele hiidnud, aga ma küsin, sest sul tuleb kohe sünnipäev. Ja. Mis on üks sünnipäeva soov sul? Päris nagu Brigitte sünnipäeva soov. Ma ütleks kõvema häälega, äkki see inimene siis kuuleb ka kuskil, aga minul alati, mida tasub kinkida, on kontsakingad. Mul on elus kõige raskem on mulle kingitusi teha, sest kui ma midagi tahan, mul on see, et saadan pildi, et ma tahaks seda ja siis ma tahan seda nii väga, et ma ostan juba kohe ära selle. Aga kontsakingad on alati see, mis on ikkagi minu teema. Ja. Millised su kollektsioonist veel puud on? Lähme siis täpsemalt. Sofia Websteri kontsakingad on puudu. No selge, aga me lähme vaatame, kuidas sa kontsadel kõpsutad siis vallalise kaunitarina ja näeme sinuga. Ei ole äkki enam vallaline, sa pead nüüd ütlema vallatu. Nüüd, sest oled vallatu kaunitar. Olgu. Saates ma ütlen sulle ka, Meri, ja ma ütlen nii oma vahel, on ainult Sky jälgijatel, sest ma armastan teid. Et seal ühes episoodis on ja... Oota, ma mõtlen, kas ma tohin seda öelda. Läheb asi väga vallatuks, tahtsid sa öelda. Seal ühes episoodis ma olen tõesti vallatu kaunitar ja see jäi kõik peale kaamerale, aga ei, see ei ole mingi rannamaja sort of movement, nagu mul on ikkagi standardid oma elus üleüldiselt. Sa oskad väga hästi tiisida, olge maused, nagu ütle, mitmes episood on see võibolla, mis on peale finaali muidugi. Mis ma on nagu... öelda, ma annan muidu liiga kätte ennast. Minu flirtimise stiil meedega ja meestega üleüldiselt ongi see, et ma nagu flirtin, on täiega sõike, aga tegelikult ütle mitte midagi. Ei no anna. Selge. Ma lähen siis koju oppis vaatama seda. Ei, lähme Eftale ju. Tavai. Aitäh, Sky.